Comment ça va? Ah, bon, ça va? Moi non, j'ai le Covid. Nice. En vrai, au début j'avais pas que le Covid, au début j'avais genre plein d'aftes dans la bouche avec genre des blessures de partout dans la bouche, d'accord? Et une fois que ça allait mieux, hop, j'ai eu le Covid. Et là c'était l'apogée de la maladie, j'ai envie de dire, c'était terrible. Délicieux. J'espère que vous avez faim. Aujourd'hui on fait des cookies, mais on fait pas n'importe quel cookie, d'accord? On fait les cookies que je préfère, les cookies de ma soeur. Aînée du coup. C'est une recette qu'elle a prise sur le meilleur pâtissier, je crois, un truc comme ça, je sais plus exactement. J'ai la recette avec moi. Derrière moi les ingrédients que j'ai pas pesé, d'accord? J'ai commencé à le faire et après je suis partie faire autre chose. Je vais mettre tous les ingrédients dans la description parce que j'ai pas envie de m'embêter à tout décrire. Et puis voilà, c'est parti, on est déter. Encore une ouf. Je sais pas par quoi je dois commencer en fait. C'est ça le souci, c'est qu'on n'est pas concentré. J'ai même pas vérifié si c'était bien cadré. Absolument pas. On va faire ça comme ça. C'est quand même fou que ce soit moi qui suis en train de faire une vidéo cuisine alors que de ma famille je suis celle qui est le moins ici. Clairement la cuisine c'est pas mon fort. Ce qui est excellent c'est qu'en plus je suis pas multitâche donc je parle pas. C'est genre regardez-moi faire des trucs et tout le monde s'en va les couilles parce que bah de toute façon je sais pas faire les deux trucs en même temps. Tu vois la preuve je suis perdue. Je devais mettre 95, je suis à 110. C'est inadmissible. J'ai rêvé que j'avais un appartement. Faut que je le fasse sur les Sims parce que... En fait, il était pas stylé, mais quand je rêve d'appartement ou de maison, en général, faut que je les reproduise parce que c'est un besoin. Dans les Sims, j'adore faire des maisons. Et j'en ai mis quelques-unes en ligne. Je fais pas ma promo parce que j'ai honte, donc si vous les trouvez, bien joué. Ça me fout la haine quand même d'avoir le Covid. Ça fait 3 ans depuis le premier confinement, mars 2020, on est en mars 2023 et genre vraiment là, moi et ma famille on s'est dit c'est le moment, tout le monde a oublié. Ce qui est bien c'est que d'un côté, heureusement, je l'ai maintenant et pas avant mon départ en Corée. Enfin au moment du départ, parce que j'en ai bien le seum. Mais je l'ai mieux vécu que ce que je pensais. Je pensais que le Covid ça allait être genre horrible, que j'allais être 2 doigts de la mort et tout. Non! Juste 3 jours, 4 jours, vraiment insupportable. Ou genre là c'était chaud. Mais maintenant je tousse. C'est tout. Donc ça va. En fait on a tous été mais comme on l'a pas été en même temps. Moi quand j'étais archi malade je me rendais pas compte parce qu'il y avait ma soeur aînée qui était malade en même temps. Ma mère qui était malade en même temps. Du coup je me rendais pas vraiment compte qu'on était en train de souffrir. Mais moi maintenant ça va mieux et que je vois les autres dans le mal. Ouais je me dis que c'est peut-être chaud quand même. Oh, ça en fait du bien. Oh le chien. Few moments later. Ah, le chien était coincé. Il est mignon, hein, mais il est épuisant. Depuis ce matin, il est épuisant. J'en peux plus. On va faire fondre le beurre 45 à 60 secondes. C'est parti. 45. Pendant ce temps-là, j'ai oublié de mélanger la poudre. Oh merde. Bon bah. De toute façon j'en avais mis un peu trop. Chelou mais on y croit. Ça me semble assez homogène. Ajouter le tout à la préparation et mélanger. Est-ce qu'on fait un petit puits? Oui on va faire un petit puits. Hop. Du coup comme j'étais malade ces jours-ci j'ai passé beaucoup plus de temps que nécessaire sur les réseaux sociaux, notamment sur TikTok. TikTok tu t'y mets, il est, allez on va dire il est 8h30 parce que le chien il hurle tôt. Et genre là d'un coup il est midi. Et t'es en mode oh j'ai vraiment passé ma journée à rien foutre quoi, c'est au top. J'arrive vraiment pas à faire deux choses en même temps. En fait quand je m'imagine faire les vidéos je suis en mode ouais je vais dire ça, ça va être trop drôle, et puis il va se passer ça, et puis je vais dire ça et tout, genre là je vais faire une vanne. J'ai absolument tout oublié à partir du moment où j'ai allumé la caméra, d'accord? Je ne sais plus ce que je voulais dire, je sais que à un moment j'avais dit hey, tu vas parler de TikTok. Maintenant j'ai envie de dire ouais c'est coché mais du coup j'ai absolument rien dit dessus. Mon bébé, mon chat! On est nés le même jour, enfin pas de la même année, ça va de soi. Elle est née le jour de mes 10 ans et elle a l'air de m'aimer mais un truc de fou quoi.
Ouais, je sais que tu m'aimes pas. Ça fait d'ailleurs partie des choses qui me brisent le cœur quand je pense à mon chat. C'est que je vais pas la voir pendant 1 an quoi. J'ai juste trop peur qu'elle m'oublie. J'ai trop peur qu'elle croie que je l'abandonne. Alors que je l'abandonne pas mon chat. C'est juste que je fais ma vie, d'accord? Elle s'en bat la race. Elle s'en bat la race. Ça fait parce que plus le voyage arrive, plus je doute sur mes motivations. Je suis en train de me dire, est-ce que c'est une bonne idée? Et là je doute, je me dis, ah, j'aurais peut-être pas dû faire ça, j'aurais peut-être pas dû partir pendant si longtemps, je vais abandonner ma famille. Alors je pars avec ma soeur. Mais genre je pense à mes parents, ma soeur aînée, mes grands-parents, mes chats. C'est dur. Je me dis bon, c'est pas partout on voit, dans la vingtaine il faut voyager. C'est le moment les gars, j'ai 23 ans bientôt, il faut que je voyage. Maintenant on mélange. C'est un truc que j'aime pas faire, c'est toucher la pâte à cookies, ça me dégoûte. Vidéo désagréable. J'ai trop envie de faire des vidéos comme ça plus tard. Genre quand je serai en Corée, j'ai l'intention de faire le plus de vidéos possible. J'ai l'intention de faire des vlogs ou des trucs, je sais pas, de partager. Mais en même temps, j'ai pas envie que ma chaîne genre tourne autour de la Corée. Parce que je veux pas faire que ça. Et clairement, genre je fais pas une chaîne pour ça quoi. Je fais une chaîne pour moi avant tout. Et du coup, j'ai trop envie genre de faire des petites vidéos des fois en mode ouais, j'essaye de cuisiner et tout. Mais pour ça, il faut vraiment que j'améliore ma capacité à parler en faisant quelque chose d'autre parce qu'on va vite se faire chier sur la chaîne sinon. Ah bah oui, maintenant faut que je mette des pépites de chocolat. J'ai oublié l'étape la plus importante. Et je pense que ça suffira. J'aime trop les cookies, mais j'aime pas quand il y a trop de pépites de chocolat. Alors je sais qu'il y en a certaines personnes qui trouvent que c'est la meilleure partie. Honnêtement, pour moi c'est la pâte en elle-même la meilleure partie. Fun fact sur cette vidéo, c'est une des premières que j'avais envie de faire. Genre je crois que ça date de cet été, où j'avais vraiment envie de faire une vidéo où je fais des cookies. Et j'étais là en mode ouais, on va faire la meilleure recette de cookies. Clairement c'est la meilleure recette de cookies. Donc je veux pas de commentaires négatifs. Vous goûtez, vous testez avant. Les crêpes dentelles, c'est la meilleure partie. Honnêtement, la première fois que ma soeur les a fait, je crois que j'ai eu un déclic. J'étais là en mode ok, c'est ça le bonheur. Ils sont moelleux même le lendemain. Et je dis ça et ça se trouve ils vont être super durs et super dégueulasses. Parce que je sais pas cuisiner. Quand je fais que d'y penser, j'ai trop peur au départ. Je suis pas prête mentalement à prendre l'avion, d'accord? J'ai peur de l'avion, ça me terrifie. C'est vraiment, je dirais, ma phobie. Parce que je crois pas avoir réellement de phobie. Mais quand je pense à l'avion, j'ai envie de pleurer. Donc je pense qu'en soi, on peut parler de phobie à ce rythme-là. Je me souviens la première fois que j'ai vu un avion de près, j'ai fait une crise d'angoisse. Voilà, ça montre à quel point j'ai très peur de prendre l'avion. Et pourtant j'ai l'intention de voyager beaucoup et de prendre beaucoup l'avion dans ma vie. Enfin beaucoup, c'est pas genre l'objectif de prendre beaucoup l'avion, mais c'est genre j'ai l'intention de voyager, tu vois. Donc forcément je vais pas y aller à pied, tu vois, c'est compliqué. À chaque fois que je pense à prendre l'avion, je me dis ça y est, tu vas mourir en fait. Tu vas jamais filmer ton trip, tu vas juste mourir dans l'avion. Soit je meurs parce que l'avion s'écrase, soit je meurs d'une crise d'angoisse, je sais pas. Du coup pour pallier à ça, je vais demander à dormir en fait. Et tout faire pour ne pas avoir à vivre le voyage, tout simplement. Alors il y a des gens, ils adorent. Ah ouais, j'adore au-dessus des nuages. Non, je laisse ça aux autres. Moi je veux dormir un maximum. Je veux vivre le moins possible cette étape de ma vie, d'accord? Je ne veux pas m'en rappeler. Je veux que je m'endors et je me réveille et oh, on est atterri en fait. J'étais la dernière dans l'avion, c'est pas grave, il n'y a pas de honte. Ça me fait quand même un dodo de 12 heures. T'empêches le Covid là. Putain, je devais voir. Oui, ok, j'arrive. Je devais voir du monde, je devais voir mon meilleur ami avant de partir. Est-ce que je vais pouvoir le voir? Peut-être, je ne sais pas. Je ne sais pas parce que je suis covidée et j'ai pas envie de lui transmettre ça. Ce serait horrible comme cadeau de départ. Salut! Allez, t'as le Covid. C'est quoi ça? En caméra en plus! Ensuite, faisons des boules. En termes de taille, je pense que c'est trop gros, mais on va rester là-dessus. J'ai vu sur Twitter que Netflix allait produire la deuxième saison de All of Us Are Dead. Je suis contente. J'ai vu que Squid Game allait avoir une deuxième saison aussi. J'ai bien hâte, honnêtement. Récemment, j'ai regardé Korea No. 1 sur Netflix. Et ça parle en fait des traditions en Corée, de certains trucs traditionnels et tout en Corée. Je trouvais ça archi cool et archi intéressant. Et bien sûr, il y avait Kongsu,
de son nom complet dedans. C'est un acteur que je kiffe de ouf, que j'ai découvert dans Busted. Si vous ne connaissez pas, c'est une sorte de télé-réalité, de... comment ça s'appelle, d'escape game, mais genre grandeur nature. Trop stylé avec plein de personnalités sud-coréennes. Et franchement, c'est bien lourd, c'est bien marrant. Et moi j'adore ça quand c'est drôle, bien sûr, j'adore le fun. Waouh! Swag. Oh les claquettes. Le summum du style. Mon commis du jour, Temisu. Temisu, on a des mots à dire sur la situation du jour. Est-ce que j'ai bien fait mon boulot? Est-ce que tu penses que j'ai bien cuisiné? Du coup, en attendant, j'ai rien prévu de faire. Du coup, je me suis dit pourquoi pas parler des musiques qui me plaisent en ce moment. Voilà, au lieu de ranger. Je pourrais ranger, j'ai décidé que non. Oh, c'est quoi? Ok. En ce moment, je suis accro à la musique Rover de Kai. Il y a la musique Set Me Free Twice. My God. J'aime beaucoup. Mais ça, c'est à cause de... Tu vois, j'ai passé beaucoup de temps sur TikTok. J'ai passé beaucoup de temps ces derniers jours. Je passe clairement une bonne partie de la journée sur TikTok à regarder des TikTok. Tu veux que j'y fasse quoi d'autre? Eh oh, on discute ici. Franchement, j'écoute pas énormément Twice, mais à chaque fois qu'il y a une musique, je kiffe. Donc je sais qu'il faut que j'écoute plus, mais j'ai clairement la flemme à chaque fois. C'est pas bien, je sais. Je sais, je suis une pauvre merde. Pardon, je suis désolée. Il y a une musique aussi qui a beaucoup fait parler d'elle quand elle est avant qu'elle sorte. C'est Eat Your Young de Hozier, le gars qui a fait Take Me to Church. Il a retourné TikTok, clairement, genre. Ouais, tout le monde s'est affolé, tout le monde est en mode waouh, trop sexy et tout. J'avoue, c'était sexy. La musique en entière, dans l'entièreté, les mois. Après, je l'ai pas écouté énormément, j'ai écouté genre 2 fois ou 3 fois à tout casser. Donc forcément, quand tu t'attends à quelque chose, c'est comme Unholy de Sam Smith. Quand elle est sortie en entier, genre j'ai ça un peu genre. Une fois que le passage que tu entends en boucle sur TikTok est passé, du coup t'es en mode ah, ok. Mais en fait, ça n'empêche que maintenant je la connais par cœur et je la kiffe toujours autant, genre clairement elle est incroyable. Du coup je pense que ça me ferait un peu pareil avec Eat Your Young de Hozier. Genre au début, une fois que le passage de TikTok est passé, je suis là en mode bon bah le fun est passé, tu vois, mais en fait non, genre faut juste prendre le temps de kiffer, tu vois. Ça c'est le problème aussi de TikTok, genre c'est bien, ça fait de la bonne promo, mais du coup après tu t'habitues uniquement à ce que t'as déjà entendu. Et bah du coup t'es un peu déçu des fois, enfin en tout cas pour ma part. Après je suis peut-être un peu chiante. Il y a l'album The Sound de Stray Kids qui est sorti. Il y en a une, elle est banger. Attends, Battleground. Montre comme t'es beau. Ouais, t'es grand. Ah oui, il y a la musique Got It de Armani White et Denzel Curry. Oh, j'ai été voir en février, je crois, début février, j'ai été voir sur Rennes, il y avait à l'Antipode des petits concerts et tout ça que j'ai été voir avec mon meilleur pote. Il y avait un groupe que j'ai archi kiffé, c'est Grandma's Ashes, Spring Harvest. Après elles l'ont fait en live, donc forcément ça a plus d'intérêt à mes yeux. Elles ont une voix incroyable, chacune. Et j'étais bien contente parce que du coup je les ai identifiées sur Insta. Et elles ont mis j'aime. Alors je me sentais ouf, voilà, j'avais besoin de le partager, c'est toujours un plaisir de se faire remarquer par les personnes qu'on remarque. J'écoute toujours autant l'album de Hybes, Making Steak, je ne m'en remets pas. Cléma, ils sont pas alors incroyables. J'aime trop, la taille elle est bien, ça donne envie. Ils sont genre peut-être pas assez cuits, mais est-ce qu'on aimerait pas un peu ça? Ouais, je les ai peut-être pas cuits du tout en fait. Lui il me donne envie. Waouh,
Il est super bon. Tu vois, c'est la crêpe dentelle qui fait tout. Dans les cookies, il n'y a jamais de crêpe dentelle. Et c'est ça qui fait qu'ils sont pas exceptionnels. C'est vraiment la crêpe dentelle qui fait tout. C'est tellement bon. Bon, bah écoutez, sur ce, je vous dis à la prochaine. Peut-être que, sûrement même la prochaine vidéo sera sûrement en Corée. Ça y est, ça va être officiel. Je suis tendue, je suis stressée, ma. Mais ça va être cool, j'ai hâte. Et on se retrouve pour la prochaine vidéo. Je sais pas encore quand, je sais pas encore sur quoi. On va découvrir ça ensemble. Et puis voilà, je vous fais des gros bisous. Et puis je vous dis à la prochaine. Viens par là. Viens par là.